Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong pa rin na pagkahapon mga kaaksyon, alo kita ngunyan ni Lunes, Petsa 17, kan bulan kan Mayo, taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po tabi, Joshua Martinez Jr., ang sa indong Mr. Siram. Ang programang iniatod sa Indo, kan ako Bicol Portilis, as iniman ang programang kakampi, kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, partner, maray na pagkahapon. Masiram na hapon, partner. Although kita ngunyan ni Lunes po ng tanin, pano, nin pagtabang para sa Isa, kanyang kwan muna kababayan. kita sa mga maray na barita. Si Madi palan, si Madi na Rabia Mateo, An nakalaog kandidata kan Pilipinas. hanggang sa top 21. Pero, day na Sad to sinwerte. say, partner, siguro yun talaga ang sa Pero, kanyang kapalaran. ginibo manggabos ni Mading Rabia. Correct. So, kakayahan niya. Dahil man yung makaantos partner dyan sa Miss Universe Padre. Kaya lang, tumayo yun ang kakayahan. anong pagsasabi ko, partner, sa pagtubod ta bilang mga Bicolano, mga Pilipina, mga Pilipino, ang pambato ta kang Pilipinas, matibay na. Pero para Magayo sa na. tuya partner, siya pa din ang winner. Kaya lang, sa bilog na kinaban, gulpi pang mas mga Correct. matitindi. Puro Ano man yan? ito mga matitibay. Panapanahon lang. Di bale, basta ang importante, pagrepresentar ni Madi, Rabia Mateo, and kuyan, Pilipinas. Congratulations pa din para sa iya. May mamundo man na bareta, partner, kaining mga weekend, tangon yan, Lunes kita ay medyo makaturo-triste ang mga pangyayari sa Israel and Palestina. Correct, grabe. Pati sa Mga mga aki, partner partner. na daing muwang, Oo. nagkadaran-yaran. So yan, ang mga kwan sa kinaban kung kita digdi busy sa COVID, duman sa inda busy sa gira. Correct. Ang mga pagpasabog, partner. Yan ang mga makamundo partner na sa tao kang pandemya, igwa pa man girarainin mga arog kaya na pati sa mga daing muwang na mga aki, nadadan nga Yan partner. talaga ang kwan kan gira, naturalist sa kan gira, partner. Bueno, kung duman may mga pasabog na nakakagandaan digdiman sa programa, tabang ora mismo ang mga pasabog na ta, mga partner. padagos na mataunin pag-asa asin dugang na buhay. Pasabog nin pagtabang, pasabog nin pag-asa, pasabog nin sorpresa, tablet, cash. Siyempre, ato diyan mga kaaksyon ni Congressman Saldi asin ni Congressman Pido kanako Bicol Party List. Tabang ora mismo. Correct. Yan. Unang tahan pagtabang ko niyan mga kaaksyon, makasabay ta si Kim Serrano kan Barangay Binanwa, Legazpi City. Maray na pagkahapon tabi Kim.
Maray na hapon man po. Yaong kadigdi, ano lamang kumusta ka ngunyan? Ano ang sa imong kamatayan? Okay lang po ako sa ngunyan. Yaw na ko. Makistorya daw tabi kami, Kim, ano ang sa imong kamatayan? Taano ta nagrani ka sa tabang oramis? Ano ang hilang partikular? Dakol po ako ki mga hila. Igwa po ako na skin problem tsaka naaraman mi po na may sa puso man la po ako. So, piraan aki mo tabi, Kim? Tulo po. Tulo. Ano ang pagkabuhay ni Mister? Tricycle driver lang po siya. Tricycle driver. So, kaso rin nagpuon iya na kamatayan mo na skin asthma or skin problem, tapos iya na sa puso. Ang skin problem ko po, kang pag aki ko sa inot ko na baby. So, nagluwas iyan. Ibig mong sabihin, nagluwas iyan ng mga... 2011. Iyan ang mga gatul-gatul mo sa lawas. Hanggang sige niya ng dakul, sige niya ng lala. Sa sarong aldaw, mga perang beses siya gumatul, buda, na-observar mong nagdadakul. Yan, partner si Kim, nailing ta sa screen, yan, so mga, ayan o, so mga gatul niya sa liog, kung ano. Pag araw kayo, Kim, tabing nagagatol ng mamatayan mo, so sobrang gatul, ano ang pagigibo mo muna sana? Ora, nagkakagaw lang, sige lang kagaw, malugmok. Ora. Daing mga kuyan yan, partner. Kim, supiga aplas baga na mga ointment? Or... Igwa mo po kaso, di manggiraray. Garo day, Ano, ma-plus ka maali siya na mga pirang oras. Mabalik manggiraray, magatulon manggiraray siya. ano daan, sabi kang doktor, ano daan kaipuhan, tanganing paramihan, or talagang mawara na yan sa lawas mo? Kang pagpader mami, nagtaw siya kay mga tigi-inom tsaka tiga-plus. Di manggiraray. Di ko, Dahil man giraray na hali. O baka kaipuhan siguro, sustinido. Oo. Kasi kung minsan, partner, ang arog ka ng mga hilang, o di, rinisitahan ka. Yun si primerong bulong mo. Kaya lang, pag naubos mo ito, na dahil mo sinundan, mabalik na naman. Ang pagbulong kaya gayon partner kan mga arog ka na ilang dapat suduro diretso baga. Siyempre, hanggat day kaya Continuous, nga, ano? oo, kaya day siya mahali-hali kasi itong biga-apply, panggadan ito kan mga bakterya. Ngunyan, kung day mo masustain, mabubuhay Mabalik at na naman. mabubuhay pa din. Tapos, ang aram ko, pag arog ka ng mga ilang partner, may mga ipinagbabawal yan. So, sa pagkaon, Oo, so bawal itong mga malangsa. malangsa, manok, itong mga araw pa yan. nakakaparara, di ba? Mga pamparara. Oo. ayop. Day Bawal Kim, yan sa ko. Pag nagkakaon ka kan mga mararang yan, Iyo, nakakaon ako, pero kang pagbawal ninda sa ko, day ko naman tiga, paano, dakulon siya ng mga triggers, mga alpog, mga sahayop, mga balukag, no, yan, saro pa yan partner, bawal an may mga ayam ka dyan, urikos ka. Bako daw dahil, sabi mo na istorya mo ka na kami nagbisita sa imong harong, dahil ka na nagaparaluwas ni harong. Ano ang nagiging rason kung natabo mo magluwas? Iyo na nga ni pwede na sa skin ko. So nasusupog ka. Natay to. Baka gulping para libak duman sa palibot ninda partner. May na-mentionar ka partner na may nabanggit sa imo kan actual na interview mo duman? Oo. Na dahil ka na nakduluwas, na garipig, rarayo mo sa diri mo sa mga tao, natatabi to, Kim. Nasupog ako. Nasusupog ka kaya na pigbubuli ka ba? May nadadangog ka sa mga kapitbahay mo na or pigrarayuan ka? Dahil ma. Abo ko lang paano. Nailing ko partner so lawas niya talagang niya ang duman sa mga gatul, so mga nagda-dry na sa Kumbaga skin. partner, igwa man kitang mga naaraman ng mga skin disease, pero bako arog kang kalala, ini medyo kay Kim medyo malala na, no? Oo. Kang panahon ba talagang malinigo ng kutis mo kaya garon gunyan, di mo ma-accept, di mo matanggap-tanggap na arog kayan. So makiistorya daw tabi kami, Kim. Ano itong mga worst na nadangog mo sa ibang tao? Wala man.
Pero nata, Day lang ko nagluluwas, taabo ko nga na may So, gusto mong makadawag sabihin, ako na. Kim, na-depress ka na. Na-depress. nawaran ka na ning ano, na Pero parang, nawawaran kang pag-asa. paano mo survive ang Roald daw? Pamilya. Ha? Since pamilya ko, sindal na kakaintindi. Sinda na lang. Siyempre, sa mga aki. Na-mention mo na nadidepress ka, pag-arog ka yan. So, ano ang mga naglalaog sa isip mo pag arog kayo nagari? Sobrang Nawawaran kang gato, pag-asa. nawawaran kang pag-asa. Marap. May na-mentionar ka, partner, nagaro naisip na ni Kim na tapuson ang buhay niya? Duman sa interview. Nag-abot iyan sa punto sa imo? Hindi. Ah? Pag-arog kayo na medyo ano, dapat positibo ka lang sa buhay. Oo. Inot ang mahal na Diyos, partner. Oo. Pero ang aki mo tabi, Kim, Tol. tulo. Na paano mo inaasikaso kung ikasig-ikasa ng mukmuk, Yung sa inda na lang ang ano ko. ang focus mo. Oo. Basta dahil lang ako nagluluwas. Maluwas man ako, maduman lang ako kay ma'am. Ang pagiging tricycle driver, gura ano man ang kita, Kim, kan pagiging tricycle driver sa maghapon. Depende man po. Pero bako siyang bastante para sa mga aki, tapos siguro pambakal pang bulong. Sa mga namamatayan mo yan, kumusta ang ano sa imo ni Agumo? Dahil man na pagbabago? Wala ma'am. Okay pa man ang pag-asikaso? Hindi niya man ako tigpapabaya. Oo. So medyo mahirap lang sa sitwasyon nindo niya na ang kapos a buhay, tapos gusto mong marahay ka. So, ano-an mo yan mo tabi, Kim, na mangyari? Tanagranig ka ngunyan sa tabang ora mismo. Gusto ko po na matabangan ako sa pagpabulo. Ito partner, ang kamamutan ni Kim, na matabangan siya ni Congressman Saldi, kan ako Bicol, kang tabang ora mismo na mapabulong. Oo, at saka para ma-determinaran talaga, partner, kung ano ang hilang na yan, tapos ano ang mga Kasi bulong na para mention dyan. partner ni Kim na nagpabulong na siya, nagpailing naman siya sa espesyalista, pero garuda, igo siya ning sa diring pag ano, na parang Garo day nag-epekto. dahil nag-epekto. So mga Aram mo, partner, kung minsan, may mga kuwan man kaya na, halimbawa, primerong check-up, primerong bulong, medyo day mo mamamatian pan epekto tulos eh. Oo. Dapat talaga pang matagalan, Budaan sabi nga ni Kim, dahil niya man nasusustain. na-sustain. Oo. Yun itong pinaka-kuwan duman. Because nga ni partner, may kakapusan Oo. sa buhay. Kasi Kaya, yan ang mga arugan talaga dapat sustinido, mantinido, yan na medyo tangaring mag-epekto. yan Kim, nakaabot na yan sa karaman ni Congressman Saldi. Actually, partner, kaput ko na ang sobre. Tayo ni partner, inassess na kung ano ang sa imong pangangaipo. So, ini partner, nakabugtak digdi, medisina, asin laboratorio na available sa BRTTH. So, gabos tabi, Kim, na kaypuhan mo sa laogan BRTTH, si Bulong, laboratorio, tanganing mailing kung ano talaga ang yaw dyan sa imong dadaround siya hawak. duman, partner. Ipapacheck up siya duman. Kasi partner, pag araw kayo ng mga skin diseases, kinakaipon eh, ECBC, kuhan sudugo partner, maraman Aram kung mo, ano. partner, kung kan naging aktibo na kita digdi, aram mo na mga Araram ko na terminolohiya. partner iyan, sa kadakulang kitang mga pasyente And na nagahagad day ka digdi magadit, ng Kim, tabang. ta atsan, may maalalay sa imo, dumaan, i-explikaran ka kung paano ini ma-avail and paano ini magamit. Oo, ini Kim Tabi, ini patunay as in access na talagang pagyaong ka na sa BRTTH, i-assess ka na ako Bicol staff, Day siya dumangki problema kung dahil ano kang pa man problema. nababayadan. Oo. And aside kayan partner, Maliban dyan, aside kayan, Pasok, ayan, Juday, Juday. and Aldwin. ayan, Ayan. Oh, may ano ni food packs, Food partner. packs and water packs. Oh, water packs. Tanganing ini, sa baga, may kakapusan sa buhay, sa pangural daw partner, Hmm. makadugtong lamang sa indong pagkabuhay tabi Kim. Ano ang masasabi mo tabi Kim kay Congressman Saldi asin sa ako Bicol, kay Kong Pido? Salamat po. Salamat na maray. Ayan. So, at least this time, mababawasan ang sa imong pag-iisip na ito bagang, dahil mo aram kung mararahay ka pa or sa Tapos inka kung makuha baga dati wala kang kapuro pag-asa mo niya, at least igwa kanin pag-iisip na baka may remedyo duman sa BRTTH. Oo.
So, iyo tabiyan kay bitbit mo ang pag-asa na ikamarahay sa paagi kan ako Bicol Party List. Paki-alat-alat mo lang dyan at yan, explica ng kang maray ni partner at saka kan mga staff dyan kung paano iyan magamit. Mensahe mo po, Tabi Kim, kay Kong Saldi asin kay Kong Pido. Salamat po maray sa Indo. Salamat. Ayan. Okay. Mga tugang, sa samuyang pagbubelta, magpapadagos ang ayuda kang tabang ora mismo kan ako Bicol Party List ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico and syempre ang sa indong pinag-abangan na mga pakonsuelong tablet asin kas sa pagbabalik kang tabang Ora mismo! Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo kay bahantangon niyan si Lisel Casin kana barangay Kahugutan na Bakakay Albay. Ini tanganing maaraman man kung ano ang mahagad niyang asistansya sa tabang ora mismo sa paagi ni Congressman Saldico asin ni Kong Pido. Maray na pagkahapon tabi Miss Lisel. Maray na pagkaalam. Makistorya na tabi kami Miss Lisel. Ano tabian sa imong kamatean? Naghahagad po ko para po sa kuyang ina po na si Victoria Kasi. Subakoy kaan may kamatean. Opo, sa kuya Yaong ko ina. kadigdi in behalf kan sa imong Opo. ina na si Victoria Victoria. Okay. Ano tabian kamatean na nanay Lisel ni Si mama po, nakamati po siya ng breast cancer po na stage 3B na po siya. As in po, ngunyan po kaya po niya po magpa-CT scan po bago po daw siya operaran. iyo iyan si Mama Victoria na may breast cancer. Opo. Stage 3. Medyo na ano ng buhok niya, no? Iyo po, kasi nakatapos na po siya nung 8 session niya po ng chemotherapy. nagpa-chemo na. nakimo Iyo po. na. So, yan talaga partner ang epekto kang chemo, Ayun. lalagas ang Nalalagas talaga ang buhok. Oh, grabe na. Stage 3B. Opo. Okay. Pag stage 3B, ano daa ang pagkakaiba kanino duman sa stage 3 lang? Siya po kaya, di ko lang po sure kung basta po siya po kaya, ang saro niya pong dudo po kaya, lugad na po siyang Lugad na. Opo, wala na po siya, flat na po siyang lugad po siya sa laog po, kaya ito. Ayun, na medyo malala na partner Hindi sa po. madaling sabi. O kumusta po, si Say ang nag-aasikaso sa digdi kay mama mo? Ako. Ano ang pagkabuhay? Ang nag-aasikaso po ngunyan, ako po, tapos kami pong pamilya suagom ko po, bali po, susaro kong tugang, nagta-tricycle man po, palit-palitan So, sinda. tarabang-tabang, Opo. maski sa pangural daw. Iyo po, Pira ka mo magturugang po nanay Apat Lisel? po. 4. Pira po ang aki mo. 3 po. Na So, paano maliliit. mo po iyan na mapapagsabay, na Yung nga ni mamanihar, pag-asikaso sa mama mo, buda sa mga aki mo? Pag pag si mama po, yung pagkatapos niya mag-chemo, medyo maluya po siya. Siya po ang pigiinot kung Bali sa mga aki ko po, darakula naman po, saro na lang po ang saday ko. Na naman po ninda, na arog kay itong nangyari sa oral daw po baga. Kumbaga na-adapt na ninda na ganun po. Kumbaga, yan parte ng patunay na talagang ang pamilya, Parang patarabang-tabang. talaga ka partner, payback time para sa mga magurang. Nakan panahon, Iyo iyo nga man ni po. ang gadan-gadan Siya kipag-asikaso sa man mga nag-asikaso sa aki, muya po. di ba? Yan ang bintahe man partner kung medyo dakul-dakul ka mo magturugang. Mm. Kapag dakul-dakul ka mo, dakul ang nag-aasikaso. Iyo, paralit-palit. Oh, arog sa muya partner kami, duwa lang kami ni hermano kasi Saryan bagasuin ako. Oo. Kaya tutuka-tuka kami. Kang medyo buhay pa si mother ko, unfight mi man kay ni hermano lalo na pag na-ospital. Kanya ko hermano ang bantay, ako ang disponeering. Disponeering system. Disponeering kan Kami, mga partner, abonaring. Abonaring. Sa kuya niya ko yan natuka. Pero yan na bantayens sa imo. Sa imo yan. Kami, Kadua lang kami. Anong kami partner na magturugang? Kaya pag... Matibay man si hermano, ang ginibo ni hermano, naghanap kibataens.
tangarig may kasabay-sabay siya. Sa pagbantayan. Pagbantayan. Matindi. Yung manito siguro, partner, ang diskarte system. Tapos kanwara na, nag-break naman siya. Balik kita. So, ikatabi nanay, grabe ang pag-asikaso mo kay mama mo. So, sa inga parte na didipisilan, aside kan pag-asikaso, ano pang parte ang nadidipisilan ka sa pag-asikaso kay mama mo? Gabos po, dipisil, pero wala mo po kung maginibuta. Sutugan ko po kayang yaon sa may hara nilang sa mo. Man siya po, nagkakayod man po, para man po sa pamilya niya man po. Kumbaga po, kung so niya o nasa kuyang pigigibo, yun na po. Pasinarabot-sabot na sana. Describe daw sa muya si mama mo kan panahon na day pa siya naghihelang. Tapos, so, ngunyan, ano ang pagkakaiba? Ang dako lang pong pagkakaiba na niya. Tapos si mama po kahit nung day pa naghihilang, matabaon po siya, as in mataba po baga. Nagtatrabaho po kayo siya sa kantin para luto po siya. Matibay magluto. Iyo po, bali siguro po mga 5 years or 6 years po siyang nagluto na talagang sa kantin lang po Uli siya. na ngunyan ang hapot ko, partner, kay Manay. Ano ang pagmati mo pag nahiling mong nasasakitan si mama mo? Yung po, nahihirap po ako kumbaga pag pag-iisip ko po sa dati niyang itsura, bula sungon yan, harayoon po ang pinagkakaiba po. Nahirapan po ako sa iyang Ano waray. nag-aagrangay si mama mo Iyo pag po, na makulong? pag sulugad niya po, pigapod baga, nagduduso po baga. Nagdadayo. Ano ito? Paano din sa tuyang terminong nagduduso? Oo, itong Garong nag-ibot-ibot. garong Nag-ibot-ibot. kapig susumpong. Iyo po, pag nag-ibot-ibot sulugad niya po, dahil man po kung maganibuta, Nagsusuriyaw. dahil man po siya, so nagngunguris-nguris lang po baga siya. Tapos, maski mo yan niya po gayod na hindi man kami maganibuta, wala man tinaw sa doktor po baga na iinomon pag nagkukulog baga. Pigtitios niya na lang Nag-abot po. na ba sa punto na parang naisip nindo na or nagtataram na si mama mo na Mas day maray pa makaya, magpaingalo na sana. o Dahil man po po, hindi pa si Papa kaya nawara pa sa last August po. Ay, medyo makulog sa parte ninda, Iyo partner. po Nawawara pa lang so ama, Yung uni ano namang po. nunyan so ina. Bali na nawara po si Papa. Talagang igwa na siyang breast cancer, pero dahil pa siya nagpupun magpa-check up. Kumbaga, butog pa lang po yan, nadakulaon ng daghan niya. Na-hospital si Papa. Tapos nung nawara po, piggaya na lang po niyang solo, taram niya. Wala naman sa iya. Paano mo pigpapakusog si mama mo ang buot? Paano? Ano ang pigpapahiling mo sa iya? Pigtataraman mo po siya, nasabi mi, ma, inawara pa sana po kako baga si Papa. Day ka man po sabi ko, magsunod. Sabi ko, dipisilon po sa mo yung apat na. Wala na nga ni kami ama, wala pa po ina. Kumbaga, dawa po, darakula na kami. Kay puan mi man po giraray siya. Kaya sabi ko, sundo po na, may mahagadan kitang tabang, mahagad kitang tabang. Day lang po siya magsuko Kumbaga, po. day ka na uubusan ng Iyo habang po. may pwede pang remedyo. Iyo po, kung saan po dyan na nakakahagad akong tabang ng mga tao. Maski sa ka na nagpaparabirik-birik. Iyo po sa mga kapitbahay, may baga nagsulisit na nga ni po ako kipang niya nung inot na pagpasitis kanya po baga bago siya pigkimo. Nakasulisit na rin po kami. Kung may mensahe ka kay Kuya mama na mo, aki ini, partner. Talagang... yaon so sa iyang kamauotan na maray si mama mo. Kung may mensahe ka kay mama mo, nagdadaog si mama mo, ano ang itatara mo para sa iya? Mama, yaon lang po kami digning apat na magturugang, magatarabang-tabang po kami na mapabulong ka po, sundo po sa nagtatao ka po, kikusog mo po, dapat po na labanan mo rin po ang sayo mo pong pamatian po ta. Yaon po kaming apat po, sa mga iba pong kapamilya ta po. Dahil po kami mapapagal po na mag-ataman sa imot na ini po ang balus mi sa pagpadakula mo po sa muyang apat po. Harap po kayo ningura na po si Papa. Kirita kita na sana po ang magtatarabangan po. Kaya sana po, i-maintain po sukusog ng buot po na niya ang po sa imong ngunyan. Taday may po kaya na pati po ika mawawara po sa muya. Ano po ito? Yan, partner. Nawara pa sana kaya si Papa. Day may kaya po na pati si Mama. Fresh bang kulog, ang Iyo po, tabati po nung kamunduan. nawara si Papa. Dahil ano ko nakauli. Tanyaw po kami sa Manila kaya kito nag-i-star. Ako sana po sa Na-lockdown muya. ka mo duman. Iyo po, inabot. Hindi naman po siya lockdown kaso kinaumagahan po, balik siya sa ECQ baga so Rizal. Kaya dayo po ko nakauli. So ngunya nabuhay pa si mama mo na yaong kagusto Talagang mong tuto ipamat. ka. Nagbabawi ka Iyo na. po, tas si abo Papa, mo- di ko nahiling, naghilang, aram ko naghilang, di ko Hindi mo na, na asikaso. di ko na asikaso, nawara, di ko nahiling. Kaya sabi ko, abok kung si Mama, mapabayaan ko pa. Kaya, di balik akong sa mga aki ko na medyo na ko na sinda. Sabi ko, kay po ko ni Mama, tas si Mama, maluya na po. Sa mga aki ko, makukusog mga, yaon man po sa ama ninda. Okay. Yan partner, ang patunay na talaga ang pagpadaba kan aki. Para sa gina, sabi, bagamit tatara mo na ang ina-aaday kayang tiuso ng aki. Oh, Pero tsaka, nagtutubod man ako na pati ang aki di aram mo, kayang partner, tiuso ng ina. may mga kasabihan nga ni,
na an magurang budan aki day mo pwedeng palitan. Maray pa an agum nasa salidahan. Pero an ina, an ama, an aki Pero dapat pati ang agom dahil tig salidahan. ayun, day man talaga dapat na pigtutuyo. May May Day mga pangyayari lang na hindi inaasahan. Pero hindi sabi sinasabi. bagada, pag bako naman talaga healthy and sarong relasyon, toxic na, may mga aki nga nagsasabi baga na, mas maray pang iyang araw na lang niya, maribukon niya. So case by case basis iyan. Balik kita digdi. Ano po ang sa imong kahagadan, nanay, para kay Congressman Saldi, tapos ka ako Bicol, niya si Miss Elby Sedeño, na madangog ang kahagadan mo tabi para sa imong nanay. Ako po, naghahagad po ako ng medical financial assistance po para kay mama. Tangani po, mapasitis ka na po siya para po mapuna na po. So, process po na maoperahan na po siya. Tas sabi po kaya, hilingon daw po una. So, log kan lawas niya kung may mga natamaan ng pagkimo bago daw po siya i-CT scan. Lagad po day kaming kakayahan na may pa-CT scan po siya. Kaya po naghahagad po ko ng tabang po na mapa-CT scan na po Gura siya. nun ang kantidad partner kang CT Ang scan. aram ko mahal yan. Oo. Gura no, nya una digdi. Oo. Initabi 11,550 Yugo para mo sa yan. chest, whole abdomen CT scan with a 1 CT tri-pack syringe 1,000. So 11,550 tabi Miss Elby. Okay? ito po, Makasabay tangon yan si Manay, Congresswoman LB Sedeño. Pananing ang, masimbagan kita partner kun ang hospital expert hospital expert. Expert talaga. Medical expert. and assistance Expert. Yaw nagabusang expert. Manay LB, masiram na hapon. Yes, masiram na hapon po. Ito pong ni nanay, yung CT scan niya 11,550 plus ini pong contrast na tulong contrast ipon sa CT scan niya 6,750. Sagot na po dahil nigabos ka na Bicol ni Congressman Elizalde. Gusto mo sabihin ura mismo? Opo. Okay. Dahil na siyang puproblemahon. Sagot Ayun na, po. kanako Bicol. Opo. Pati po yun yung laboratory niyan, BU and CREA, Sagot po na. po yan. Talagang ibang Andito klase. na po din. yung yung halaga nung 18,300. Ako, ilingon ko tabi. So 18,000, so bago So 11,000 ini yaw lang ang nakapalaman digdi. O ta ining 11,550 May iba pa. Puto may gwapa 6 ning pa. mga iba pa. 6,750 kaya naging 18,000. Okay, so 18,300 sagot na kanako Bicol Party List Dahil na sinang ni isipon. Congressman Saldi as ni Kong Pido para tabi kay Nanay Victoria Casin. So iyan tabi tinataon na sa imo an patunay na iyan tabi Areglado na. shoulder na kanako Bicol Party List. Dadara mo lang yan, baby, sa social worker. Maliban dyan, partner, karo igwa pa. Wala ka nang babayadan. Okay, so Maliban dyan. ansay mo problemang medical para kay igwa mama pang mo, ipapadala solve sa na. imo. Si Congressman Saldi ko sa si Congressman Pino. Bahala ka na da ka ini. Pasok, Juday and Aldwin. Ay bana, bako na si Ryan. Ayan, igwa ka pa ng food packs. Magabat partner. Ay, Diyos ko, Lord. Pano? Ayan. Ayan, and water packs, malinig na tubig. Yan. Ano po ang mensahe mo po kay Congressman Saldi, kay Kong Pido, asin sa Ako Ako Bicol, Bicol Party List. Kay Congressman Saldi ko po, tapos kay Kung Pido po, tapos sa Ako Bicol Party List po. Nagpapasalamat po kung maray po sa Indo dahil po sa karahayan boat po nindo. Nasagot na po supig para isip-isip mi po ni mama na kung paano daw siya makapasitiskan po. Yun nga ni po na tawra kami kitla. Naka-smile ka naman ay. Tapos po, yun nga ni po, tamagmahon po ko ta. Nasagot po kaya so midako lang po kayang kantidad ining kaipuhan. Mayugon mo 18,000 labi. 18,300. Sagot na yan kan ako Kung Bicol Party hahanapo ko List. po ini sa palibot, siguro abuton po ako kabangang bulan ay taon na po para Maliban dyan, maano po nasagot na ini. may maalalay pa sa imong Manay LB. Ansa mo yung assistance expert. Ayan. Salamat Last po, message mo Maray. para kay mama mo, na daradara mo lang pag-uli mo. Iya po. Mahuli na po so sagot po sa pagpasitiskan mo po. Alin po asikasong ko po iningon yan. Yan pong ining aldaw nini or ining masunod na aldaw po makapasitiskan pa na po. Dahil ka na po magpara isip-isip. Dahil ka na po ma-stress kung saan kita makuha. Ngunit po sinagot na po ninda. Salamat po talaga sa indong gabus. Yan! Yan! Saro na naman na nagianan sa pagmati dahil sa tabang ora mismo. Lagas mo Kan sa ako Bicol Party partner List. na napapaibi sa kaugmahan. Yan taga-sabing tears of joy. Siyempre, dahil man yan sa pag-asikaso Ilong mo partner ni sa Manay iyang LB. lips. Diba? Iba si Manay Sparkling. LB. Garuday na papagal si Manay LB sa mga pag-asikaso. Siyempre. Siyempre, ang sa indong pigabangan na pag-uranin tablet, pag-uranin kas sa pagbabalik kang tabang ora mismo.
ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang susayin ko sa atin, dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na Maria Rizal, mamatawag ng itulan para po maikot ang we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang aguton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang oras mismo makakaibahan tangunyan si Lyra Jean Bulante, ang tablet winner ta partner. Oy, congratulations! Yan sa mga estudyante nag-aabang man dyan, abang-abang kamo, tabaka atsan, kamo man ang maswerteng winner ni brand new tablet, halik kay Congressman Saldico. Ako muna partner, ang mapot Sige. ko primero kay Lyra Jean Bulante. Piga para hiling mo Lyra Jean, ang sa kuya partner, anong magayon man? Opo. Per. Aha. Si Seng Kapando ko. Si Ma Salvador. Ay, Nadali, partner! Nadali! Dapat yan may dagdag ka. Ayos na. Sige. Gusto ko. Oh, pero ang taon ka na Lyra Jean? 16 po.
16. Batang-bata. Anong grade ka na o anong year na? Grade 10 po. Grade 10. Saan na eskwelahan? Virgin of Carmel High School. Virgin of Carmel High School. Ano pala na eskwelahan na aron ka na, no? Oo, Virgin. Mm. Nata partner. Igwa man na eskwelahan na Lusyang. Not Virgin. Talaga? Lusyang National High School. Dahil Lusyang magay ka. National High. Wala man. Wala man ka. Oo. Saan ka pahali ko niyang tabi, Lyra? Sa TV po. Tiwi. Tiwi Albay. Pa nagbiyahe Saan sa ka. Tiwi? Sa Tigbi po. Barangay Tigbi, Tiwi Barangay Albay. Tigbi na, Tiwi pa. Mm. Tigbi, Tiwi. Sisay kay bahan mo magbiyahe? So, tita ko po. Si tita mo. So, paano mo naaraman na nanggana ka ng Bradyo tablet? May nag-upload po si Ate Margie po. Nailing mo na si Ate Marge sa personal. Opo. Ano magayon man? Opo. Ay, talaga. Ayan. Ano na matian mo, Lyra, kang naaraman mong nanggana ka ng Bradyo tablet? Maugma po, tas na surprise. Ano, pagkan nanggana ka, naaraman mo nanggana ka, inimpormaran mo na tulos sa boyfriend mo? Wala man po. Wala man. Wala man ikang boyfriend. Since then, wala pa. Wala po. Pero may nag-relasyon na lamang. Ha? Wala man po. Wala talaga. Ang Gusto sabi yung focus partner mo, duman sa palibot ninda, mga torpedo. dahil yung partner, maabot talaga yan kung talagang igwade, kung talagang napapanahon na, so nakafocus ka muna sa pagklase. Gurano mo kakaipuhan ang sarong tablet? Kaipuhan ko po siya sa pag-online class, tapos sa pag-research po. So ngunyan, anong gagamit Yan day mo muna? katulos, nata day katulos nagbakal. Ay, ngunyan po, patapos na po kaya kami. Pero dati po, ang tigagamit ko su cellphone ni tita. Nagsusubli ka Nagsusubli Opo. ka. Pero ka mo magturugang. Dua po. Ano ang hanap buhay ni mama mo na ni papa? Si papa po, ngunyan na pandemic, nagko-construction po. Tapos, buy and sell man po sa tita. Si mama mo? Iyo po. Buy and sell. Opo. Okay. Partner, basahon ta mga ka-aksyon ang naging komento ni Lyra Bulante. Ayan, good day po mga ka-aksyon. Ako po si Lyra Jean Bulante, grade 11 STEM po, next school year sa Virgin of Carmel High School of Tiwi. Isa po ako sa nagbabaka sakaling mabigyan ng tablet na dakulang tabang po if ever para sa online class ko next school year. Kung ako po ay ang maswerteng mapipili, dakula ako pong ipagpapasalamat ini sa Indo, sa tabang po kay ning tablet, mas makaka-focus ako sa online class para mas maadalan ko pa pong maray bawat lesson. Sana saro po ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po. Ayan, tag-partner siya ning tulong estudyante. May linaktawang ka, day mo binasa. Arin. Cellphone number niya. Ayan. O, yun na yan, partner. Tapos sa yung cellphone. mga tinag niya. So, yun na nga ni, CP number, tapos yung lugar niya. Sinsayan mga tinag niya. Ang tinag niya, Daisy Bragais, Rom Sabulante, and Jill Ann. Si Daisy Bragais, ano mo siya? So, tita ko po. Nagkaklase. Diamond po. Oh. Uy, alat ko na pala, itong picture na itong nasa kuan mo, saan ka kayo itong nagpa-picture? Sa resort po, di ko lang po arang nalingawan ko na po. Malilingawon siya. Malilingawon siya. Akin pa. Pero rumdo muna nang gana ka. Opo. Bueno. Sa masunod, dahil mo na paglingawan, Dahil mo kung ano paglingawan. importante. Bueno, partner. Bueno. One ang sa Tablet imong ora mismo. brand new tablet. Halik kay Congressman Saldi. Congratulations. Ayan. Tablet ora mismo. Buksan. Tadadan. Sige, kuhaan na sa imong brand new tablet. Pero itom mo niyan, partner, ha? Sige, aliwan mo sa plastic. Puro puti, gansan man daw. Ayan, ngunyan, itom. Itom. Ayan. Congratulations! Ano ang pagmati na ikaw ng gana ni brand new tablet halik kay Congressman Saldi? Magma po. Tapos, nagpapasalamat po kay Congressman Saldi. So, ano ang inot mong ida-download dyan na app? TikTok da. Sabi kan mga yaon duman. Ano? Anong app? TikTok da, sabi duman sa laog. Nagti-TikTok ka? Opo. Ayan. So ba kayo ang naging rason ta naghahang ang sa imong CP? Kita mo. Talaga, partner. Ano ang primero mong application na ida-download dyan? Partner, ako... Gusto ko maaraman, partner, kung talagang kaipuhan niya ng tablet. Anong application na ginagamit sa eskwelahan? Ang gusto mong i-download? Facebook and Messenger. Nag-zoom po kami sa Messenger. Ayan. Halita na pigurulay niyan, partner, ng mga tour TikTok na yan. Paano pag TikTok? Pwede mag-sample ka. Tataw ka? Tataw ka? Hindi,
Ikaw naman, aram ko Day ko nagtitiktok man ka, ni partner. aram ang TikTok. Imposible. Day pa lamang Okay, ako. tugtugan tabi. Si Paano? Mr. Siram. Day paano? Yun na nga nito. Sige, sa masunod, Kuya Antayan. Iba ito na, ano pa rin ito? Sorg-organin. Tanan. Iba man sa kuya, ang pagkakabalan ko, kurudal-kudal. Pero patiktok ko, yun na, partner! Aliputon. Aliputon. Di bale, sa sunod, laba-labaan ta. Oo, dapat sa nagkukurusay ko sa ibaga, partner. Bueno, congratulations sa imo, Lyra. Anong masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin? Thank you po kay Congressman Saldi. Tapos po sa Ako Bicol Party List sa pagtawpang tablet. Anong pagmati na medyo may brand yung tablet? Nagkikimig-kimig, partner, sa iyang kamot. Ano pala ang parong kan bagong tablet? Parang nga daw. Ika talaga, partner. May Ano? kakonsuelo ka ba? Mamoton? Mamot? Parang factory, ano? sabi niya, partner. Anong pagmati? Na so dati mong ginagamit, medyo arog ka ng Dahil kamot mo. sinublian lang pati. Dahil arog ba ka Ngunyan, ni? sa diri mo na. Partner, arog ka ni so dati niyang kamot. Pagkapot mo yan, arog na siya kanin. dakula na. Dakula na. Diba? So ngunyan, naigwa ka na kayan, ano ang magiging pagbabago sa pagklase mo? Ano papasublion mo man si tita mo kaan? Opo. Oo. Ano ang pagbabago ngunyan sa pagklase mo? Naigwa ka na ning magagamit na brand new tablet. Kung dati po, duwang subject lang po ang nalalaogan ko, ngunyan po, kaya ko na pong ubusan ang 4 na subject po sa... Yay! Yay! Bueno! Congratulations, Lyra Jane Bolante! May nanggana na! May manggagana pa! Uyan na naman ang satuyang napili ka na kaging Ayan! episode! Abang-abang May gana tabi! pa! Ang nanggana ngunyan, dahil iba kundi si Angela Cardel del Mundo! yan! Angela Cardel del Mundo! Tara mo, partner! Angela Cardel del Mundo! Basahin mo, partner, ano ang mensahe? Dahil ugaring na iling partner sa screen. Di bale. Diba? Ang sabi ni Angela Cardel del Mundo, hello po mga ka-aksyon. Ako po si Angela Cardel del Mundo, kasalukuyang nagaklase po sa Daraga Community College. Sana po ay matabangan po nindo ako sa matabangan po nindo ako na saro sa maswerteng matauan ki tablet. Kung ako po ang maswerteng mapipili na matauan po ning tablet, tatanawon ko pong dakulang utang na buot at dakulang pasasalamat sa indo. Dakulaon po ang tabang para sa kuya, lalo na po raot na po ang cellphone ko po na pigagamit pang online class. Mas makakaklase po akong maray, mas makakanood na maray sa klase. Sana po ay saro ako sa maswerteng mapili nindo. Salamat po, Diyos mabalos. Paano niya yan makuha, partner? Para tabi sa imo, may makontak sa imong staff kan action ko tanganing maraman kun ngorin ikapapadigdihon asin ma-receive mo ang brand new tablet ali kay Congressman Saldico. Nariparo lang ako, partner. Pagdanggana ngaya ako, tatanawon ko ngayang utang na buot. Pirming tatanawon, day pwedeng sisiripon kong utang na buot. Tatanawon. Iyo kaya yan ang mga termino kang itong panahon. Kaya Pero pwede man nabaguhon. Pwede man. Tatanawon Parang sa Constitution bago may amendment. Dakula ngaya ining tatanawon kong utang na buot. Pwede man. Pero pwede Kung man na mamation ko ngayang utang na buot. dakula ngayon ining sisiripon kong utang na Ika buot. talaga mahilig ka sa siripan. Yan basta may paano pala ang mechanics, partner? Paano Para sa magdana mga ng tablet? estudyante, strictly for students po ining sa muyang tablet na pinapanao, kay kinakaipuan lang nindo mag-like sa muyang official Facebook page kan Action Co Center. As in mag-comment sa samuyang episode gunyan kung nata kinakaipuan nindong manggana nin brand new tablet. Kinakaipuan man nindong mag-like. Asin, mag-subscribe ka sa muyang YouTube channel. Asin, mag-tag ning tulong kapwa estudyante. Arog kayan kasimple ang mga dapat nindong ipuhon para manggana ka mo nin tablet. Partner! At Sa siya imo yan. tabi sa samuyang pagbabalik mga ka-aksyon, iguanan naman kita ning cash prize. Parapol ning kwarta. Aldaw kita ngunyan ning Lunes kaya 1,000 pesos ang gaganaan ka sa tuyang maswerteng winner ngunyan na pagka-aldaw. Kaya samuyang pagbalta, abang-abang, digdi lang sa tabang ora mismo. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming
7 pesos ang kada sarong container. Kanina po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daim naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kay ta nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga ka-aksyon, ang tamang oras mismo may mapipili kita ngunyang maswerteng winner! Oh! Cash prize! prize! Yan, sa mga nag-aabang-abang-abang-abang. Oo. Sige lang, dagos-dagos lang ang pag-abang. Ngunyan, may bubunot tong kitang sarong winner. Nin cash prize amounting to 1,000 pesos! Lunes ngunyan, kaya permi lang kita partner. Goodbye! So mga nag-comment yan, nag-intrakan last episode. Yeah, last Nakalista week. na ngunyan. Correct. Yaunan mga pangaran nila. Pagkatapos pag nabunot, aapunan ta. Apunan ta. Okay. Automatic yan, partner. Ah. 1,000 ang sa indang gaganahon mo niya na pagkaldaw. Garapon! Pasok! Tan-tadadan! Yan, garapon! Pasok! Ayan. Sige rin. Ang mahiwagang garapon. An mahiwagang garapon. Hatod sa indo kan ako Bicol Party List asin kan Action ko Center. Dahil sa mahiwagang garapon, yaon digdi ang Napapansin mga... mo, partner? Mm, Napapansin mo? Nagdadakula. Nagdadakol an sa tuyang mga entries. tama. Ibig sabihin, Tapos ang napansin ko pa, magayon ang pakakuan mo niyan, pakarulyo. Pakakabada. Dati, wagas mo yan, magayon ang pakarulyo. Sisi daw nagrulyo kayo ibig na, no? sabihin, partner, inspired ang nagrolyo ka ini. Inspired. Gusto sabihin, so nagrulyo ka ni may nakaraan sa pagrulyo. Roll! Sige. Bunot, bunot! Bunot. Sa irarom ako. Kuotong ko, partner. Mahilig ka sa irarong. Kuot. Kuot, partner. Mahilig ka pang kumuot. Baka kuotong pa kan iba. Ayan! Ang maswerteng ng gana nin 1,000 pesos dahil iba. Basa! Luway sa naanta mabigla naman ang talinga Siya tabi ko. si... Glenda Nidea. Grabe talaga, partner, ang energy mo. Ay, lunes eh, sabi mo eh. Oh, numero, partner. Iliw mo, tapag medyo mga wibis na medyo maluya-luya na kita. Makulog na sa imong Alanuhan. alanuhan. Glenda Nidea, cellphone number. Sir 9. 0963 63 674 674 2354. 2354. Ano yan? Smart. Smart. Okay. Tawag. Tadadan. Sorry,
Isus, nakapalaran mo Sala, yan, partner. sala, partner. Sala, sinapindot ko. Sige. Ang smart pa lang kani, line 2. Okay. Talaga. Nangyayari talaga yan, partner. Line 2 pala ng smart. Okay. Sumimbag ka ta kung dahil. Mabunot kami iba. Yan. Pangaran? Glenda. Glenda. Nedea. Yan, dapat masimbag kang unyan, takong dae, malayog an 1,000 sa ibang bulsa. Sa ibang kamot. Oo. Maray na pagkahapon, tabi, Nanay Glenda. Glenda. Hello? Is this me you're looking? Glenda? Hello, Glenda? Nag-ano ka ngunyan, Glenda? Nag-ano ka? Nasa arong po. Nag-ano ka dyan sa arong mo? Siyempre, yan kung sa arong ninda. Wala, anong pigigibo mo, Ano Glenda? pinagay mo? Nagdadalan po kami sa Miss Universe. Ay, nagdadalan ka Miss Universe! Ay, alam ko na, nagdadalang ka kay Miss Universe. Ano mga magayon man ang kaintra dyan? Ay, po, magayon. Ano lamang, kumusta lamang ang manok mo? Ano ang manok mo si Isay? Anong nasyon? Ano ang napili mo dyan na sailing mo, yung manggagana? Siyempre po, Philippines. Siyempre Philippines. Suportan. Oy, Glenda Bad, sa kailing mo Miss Universe, nalingawan mo na magluto. Alas 10 ko yan ah. Oo. Ano ang... Pag ako nakaluto. Hapon na nga ni palan. Kasubago pa dahil siya nakaluto. Anong panira iyan na pigluto mo? Nakapagudto ka na, Glenda. Yun na po kasubago. Oh, nakapagudto na. Ano ang panira? Anong panira nindo tabi, Nalibong Glenda? partnero na ako alas 10 na ning banggi. Anong panira nindo? Prito po. Pritong ano? Pritong ano? Galunggong. GG. Ano pa? Ano pa? Maliban sa pritong galunggong, ano pa? Gulay, siyempre. Gulay. Anong gulay? Langka po. Langka. Kung aram ko man sa nang langka, Ano ang bangot? Ano ang bangot kan langka? Nag-book lang ko yung ganun na kasi bawal ako yung malangsang. Bawal ka kimalangsa. Bawal. Nanay Nya ang Glenda. galunggong ba kung malangsa? Di man sana. So may pong kinain ko. O Glenda, midbid mo ining mga kauron mo? Ano, Glenda? Ano? Sorry po. Sisay kami. Oo, dahil mo midbid ining mga kauron mo? Saan ka nag-comment sa Facebook? Saan ka tabi nag-comment? Saan ka nag-comment? Tabi na... Na gusto mong manggana? Na gusto mong manggana nin kwarta? Forget ka na po. May daw sabal. Ano da? Ano da? Saan ka nag-comment? Kayo daw sabal po ba? So announcer yan partner sa Naga? Tama. Sa Naga ito. Pag-iriba ito. Sa Naga ito. Pero di tabi sa Legazpi City, anong programa ang pigkomentaran mo na gusto mo manggana nin cash prize? Ito na po ara. Nalingawan na ni Manay. Okay, sige. Ano? Tawan may kaning 2 seconds para mag-isip. 1, 2. Taga saan ka po, tabi? Taga saan ka, tabi, Manay Glenda? Sa Naga City po. Taga Naga. Naga City. Kaya midbid niyang mga announcer, mga taga Naga. Pag-iriba sa Naga. Midbid mo si Kuyan, itong namayapang alingso niya. Ayaw po. Digdi sa Legazpi tabi, Nanay, si Isay ang bistado mong pag-iribang Announcer. taga radyo, taga TV. Mayo? Mayo talaga siya. Mayo. Anyway, tabi, Nanay Glenda. Para tabi sa imong karaman. Para marumduman mo, baad lamang pag binanggit mo na, hindi marumduman mo na. Kami tabi, si Ma Salvador kan Bicolan, Jasin, si Mr. Siram kan Bicol. Sa tabang, ora mismo. Action. Ayan! Idiretso mo tabi. Sain tabi. Action po. Ayan! Sabi na.
ano talaga, partner? Taga-Naga kaya siya. Kaya talagang ang sunod-sunod na programa. Manay Naga. Glenda, nanggana kaning 1,000 pesos sa Tabang Ora mismo Action Co Center and Ako Bicol Party List. Ayan, 1,000 pesos tabi, Nanay Glenda Nedea. Congratulations. Oh. Darin nyo na po ako. Ganda ni Dea Carino. Ano po? Darin nyo po, Dea po nung dalaga pa ako. Ah. Yung ginagamit ko sa Facebook. Okay. And Facebook basta mo, Glenda Nedea. Nanggana Okay. ka Glenda ng 1,000 pesos sali sa Ako Bicol Party List. Ayan, may mga contact tabi sa imo na taga-Action Co Center para maaraman mo kuno arin asin kon paano mo ma-receivean sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Ano ang mensahe mo Glenda sa Tabang Ora mismo and sa Ako Bicol Party List? Nagpapasalamat po ako sa nasili po ako. Hindi ko po inaasahan. Dahil mo inaasahan na magiging Miss Universe ka. Dahil po, nagsalit ako. Dahil mo pigalalauman na aapudan ka ngunya na aldaw ni Mr. Siram asin ni Ma Salvador kan Bicol. Not expected po. Oo. Ayan. Dahil ko mampatingay meridbidan mga yan. Sa idong yan mga labo. Oo. Sige, Glenda, thank you so much. Ay, congratulations Glenda. Congratulations! Ipadagos mo ang pagiling mo dyan. Sa masunod, mag-iling ka giraray, tanganing padagos ang pag-uran nin kwarta sa imong bulsa. Pwede ka pang manggana nin 5,000 pesos. Okay po. Thank you po. Bye-bye po! Yan! Si Glenda! Kang Naga City. Kaya partner, patunay yan talaga na Bicol-wide. Nakikig lang talaga siya. Tapos sa pag-ural daw niyang Tapos pigdadago. pigurumdum niya, garong iya, iba man yung mga announce sila. Pero pagtaram tabaga partner na Mr. Siram and Nakakuha niya na action niya. Ayan. Congratulations, Glenda Nedea, Naga City. Yan mga ka-action, patunay na naman tabi yan. Iguan na naman kita napaugma sinatauanin. Dugang na pag-asa sa buhay sa paagi ni Congressman Saldi, ni Congressman Pido, kan Ako Bicol Party List. Saro na naman na makabuluhan, asin panunin aksyon na tabang ora mismo ngunya na pagkahapon. Asin dyan ang mga ka-action, nagtatapos sa tuyang programa ngunya na pagkaldaw. Magiribahan kita sa aga. Live kitang madadalan asin madadangog sa tuyang programang Tabang Ora Mismo. Kami ang sa idong nakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Kami ang mga makakairiban nito sa aga, kaya abang-abang ka mo. Kadakol pa kita mga papremyo, digdi lang yan sa Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, asin salamat. God bless Bicolandia and mabuhay.